Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Namhlanje make sithethe ngokuthobela izinto uYehova asixelela zona uba sizenze. Ukubaluleka kokuthobela ilizwi likaYehova. Senze nayiphi na athi masiyenze, kubalulekile oko. Masijonge umzekelo kaYona. UYona phayana wathunywa eNinive uba makayoshumayela, axelela abantu into yoba mabaguquke ezonweni, benze into efunwa nguYehova. Nanko yena ebaleka ebheke eTalashishi uYona. Nanko esokolisa ooMatiloshi, ebasokolisa ngoba kukho ngoku esasivunguvunge elwandle ngenxa yakhe. Ngoba ngelinye ixesha xa singamameli, singafuni uthobela uYehova, sisokolisa ama-families wethu, sisokolisa abantwana bethu, sisokolisa ama-families wethu ngokukhonza ezi zinto uYehova athi masingazikhonzi, izithixo. Ngokwephuma endleleni usokola bani? Usokola ama-families, sokola ne-nation, njengenation ukuthi isokola nje ngenxa yantoni? Yabantu abangafuni ukhonza uYona. Ngoba uYona phayana ke ngoku esimasiyibone ngoba unguThixo lothando, njengoba efuna sijonge yena, efuna simamele yena, unothando, wenza uthando, akafuni sisokole, akafuni sitsale nzima. Uyabona nje ukuthi thina sitsala nzima ngenxa yantoni? Ngenxa yama-choices ethu, ngenxa yezinto esizikhethayo ezingahambelani noYehova. Nanko ke ngoku ephinde uYona encedwa ngubani? Encedwa kwanguYehova. Wase waveza wathi kwavela intoni? Kwavela intlanzi phaya mginya. Kulunga kaYehova, kulungile kwi-disobedience yakhe, ekungamthobeleni uYehova kwakhe, kodwa waba ngecala lakhe. Nathi ke unjalo kuthi, ungecala lethu. Ukwenzela ntoni? Ukwenzela into ukuthi nje alungise impilo zethu, usibonisa uthando lwakhe. Luthando lwakhe lokuthi uthi nje masithobele yayiphi na into ayicelayo uba masiyenze, siyenze. Namhlanje isifundo sethu sizasifumana kuYeremiya wesi-7, ivesi ye-23. Nangoku usathetha nantoni? Uthetha nabantwana bakhe, the chosen nation. Uthetha nabantwana bakhe apha, awabakhupha eYiphutha kwindlu yokukhoboka. Ngoku bafikile eKanani, bafika bayokhonza abanye oothixo oobhali. Yiva utheni kuko kuvesi 23, uJeremiya 7 verse 23. Uthi hayi, ndabayalela ndisithi, liphulaphuleni ilizwi lam. Yehova lothetha khona ukuze ndibe nguThixo wenu. Xa isithi masiphulaphule ilizwe lakhe, ufuna uba nguThixo wethu, ufuna ukusilwela kwabalwa nathi, ufuna ukusifihla kwiintshaba zethu, ufuna ukusiphilisa kwizifo esijongana nazo. Wayethetha ngelaa xesha, wayethetha nabantwana baseYerusalem, wayethetha nama-Israelites. Ngoku eli lizwi lithetha nathi, thetha nathi ukuthi masikhonze yena, siye kukhonza izithixo, siye kukwenza izinto uYehova angasithumanga zona. Uthi nina nibe ngabantu bam, liphulaphuleni ilizwi lam khona ukuze ndibe nguThixo wenu. Ngoba xa enguThixo wethu, nayiphi nesidibana naye sizawumemeza yena, sizawuya kuye, sikhale kuye. Siye kuyokukhalela koothixo baseYiphutha abangeke baze basincede. Wathi nina nibe ngabantu bam, vumani ukuba ndibe nguThixo wenu.
nina nibe ngabantu babo. Ufuna uba ngutata wethu, thina siyazi. Uthi hambani ngendlela yonke endinimisela yona nize nilungele. Uthi nayiphi indlela asimisela yona abasihamba ngayo sizawulungelwa. Xa sifumana eli lizwi kufuneka senze njani? Kufuneka siguquke sibuyele kuye sithi sixolele mzali, siphosisile sixolele mzali, siphosisile siyaphosisa. Izinto ezininzi sizenza singaziboni ukuthi sesifake ezingxakini. Noyona simkhumbule, noyona zangayazi ukuthi uzifake engxakini, uzawufaka nabanye abantu engxakini, amatilosha babantu. Asiguqukeni. Kodwa wathi njena uYehova ngoba unguThixo lothando, wathi njena kuye xa emsindisa, xa ifishi le emtyekeza after 3 days. Uyona naye wazibona. Into emnandi yokuthi wazibona ukuthi wenze iphutha. Nathi kumnandi ukuthi sizibone xa senze ama-mistakes, sibuyele kuYehova. Wathandaza esesesuswini salaa fishi. Uyona athini uYehova wathi yakulaa ndawo bendikuthume kuyo, wathi yaphamba ushumayela kwaba bantu. Bancedeka kabantu ngoba washumayela abantu bangena kwifasting. uYehova akayitshabalalisi nini ngenxa yokutshumayela kayona. Andiyazi le izemntwini eli lizwe ukuthi ungabaleki, ngoba uYehova ufuna usindisa your nation through you. Ungabaleki ngawe ngentshumayelo, ayingamandla akho. It's not by might, it's not by power, it's the Spirit of God. Ayizukwenziwa ngamandla akho, izakwenziwa ngamandla kaYehova. Izinto esizenzayo asizenzeli ngamandla wethu, ungamandla esiwaphiwa nguYehova. Nayiphi na esiyenzayo masiyazi ukuba uthe masiyenze ayizukwenziwa sithi, yenziwa nguye. Ngaloo ndlela wenzani? Luthando lwakhe nolo. He cares for us. God cares for us. God loves us. God wants to protect us all the time. He is after ukuthi must be protected. Masikuye, we are protected. Xa ufuna sikhonze yena, ufuna ukuba asijonge, wenzela into ukuthi azosinika i-wisdom, azosinika i-guidance. Siyimpilo lezi zethu zizojika. Singabi sihamba ngapha nangapha sisokolisa nama-families wethu. Nkosi kakhulu. God bless you. Uhlale apho phezu kwe-obedience, sihlale phezu kokuthobela uYehova kuzo zonke izinto zethu, izigqibo ofuna uzithatha ngempilo yakho. Thandaza ubuze yena, nguye ozawusidirector, nguye ozawudirector, nguye ozawucebisa. He is our guidance, our